Lucas Kapitulo 21. At tinasno ding matana, at ikit no ding mabandi, ababaldugdo ding karelang limus, kingkaban na ning ayin. At ikit ne ing metong ababaying may balong maluka, ababaldug ka rin aduwang utsabas. At sinabi na, tutuman sasabihan ko kay kayo, iting babaying may balong maluka, mibaldud diyang maigit karing sabla. Uling detingan, ingat yung labis da, yang karelang bildug king ayin. Dapot iti, king kalukan na, bildug na iyanggang pagkabienang at syukeya. At kabang pakisabihan ding mapilan, tungkol king pisamban, ang makipamutiyang masanting abatu at daon. Nga na. Tungkol karing bagay adeti aakakit yu. Datang lading aldo, ayalang malakwan abatong makatumpak batu, aye malagpak. At ila kitnande ngara. Maestro, kapilang lapin malyari deting bagay, at nanuya ing tanda nung datang nung malyari deting bagay. At iya sinabi na, mingat kayo ay ko palili. Uling dakalla ding datang king lagyo ko. Sabyan da, ako ya. At ing panahon lalapit na. Eko tutuki kareta. At patyame karamdam kayo king pamipamok at kaguluan. Eko mangasdan. Uling kailangan king malyari lapamu deting bage. Dapot kaya gadagad datang ing kapupusan. Kanita sinabi na karela, talakadya ing bansa sa langking bansa, at ing kayarian sa langking kayarian. At mika mga sikan ayayun, at king miyaliwang karinan, mikadanop at mikasalot. At mikating bagay makasdan, at mga ragul at handang manibat banwa. Dapot bayo malyari hanggang bagay ay iti, dakpan da kayo, at ligaligan da kayo. Ibyera kayo karing sinagogas, at karing sukulan. Dalanda kayo arap ding arian, at ding gobernador, king uli na ning lagyo ko. Iti malyaring pamipatutu ke kayo. Ibili yupin karing kekong puso. Eyo pa isipan nung makanano ing dapat yung ipakibat. Uling ako, di nanda kong asbuk at kabyasnan, ading hanggang kasalang yu, era arapat in lumaban, at tumutol. Dapot ibiyera kayo agyang ding pengariyo, at ding kapatadyo, at ding kamag-anak yu, ding kakaluguran yu, at papatera la ding mapilan ke kayo. At pikasaman da kayo ding sablang tao, king uli na ning lagyo ko. Ating metong mangbuak ning kekong buntok, mipahamak. King kekong kapibabatan, akamtan yo ding kaladwayo. Dapot pamanakit yu king Jerusalem, ang makakubkubyang tapok kanita. At alastas yun na, king keyang pangasaldak, makalapit na. Kanita ding atilo king Judea, paboren lang tumakas karing bundok, at ding atilo king libutad na, paboren lang luwal, at ding king gutad, eno paboren lungup kaya. Uling deti aldono ning pamanablas, bang matupad la, di hanggang bage ang makasulat. Kalulu na la ding mabuktot, at ding pasuso, karingaldo adeta. Uling mi kamaragul akalipitan keti sulip, at kasbu tungkol king balayan na. At mga ragsala king taram na ning talibong, at madalalang bihag karing hanggang bansa. At ing Jerusalem,
Maramusak ya karing hentiles. Angga king matupad, ing panahon da ding hentiles. At mikaating tanda king aldo, at king bulan, at karing batuin, at keti sulip, mikakapagbitkilan karing bansa. A mga tilihan la, uli ning biyong na ning dayat malat, at ning alon. Mayayat la ding tao makainggil king takot, at king pamanayara karing bage adatang, king babo na ning labuan. Uling ding kayo pa yan karing banwa, galolangan. At kanita, akit de ing anak ning tao, datang yaking metong abiga, amaki upaya at dakal aligaya. Dapat nung mipagmulan nung marapat ding bage adeti, matna kayo, at itasyula ding buntok yu. Uling kekong pangayat bus, malapit na. At sinabi ni Karela ing metong ayalimbawa. Lawan niya ing higera at dinganggang dutong. Nung mikakabulong nala, akit yu, at ikayuman, kabalwan yu, king ing kaleldo, malapit na. Makanyan mo naman ikayo. Nung akit yun nung mapapalyari deting bage, talastasan yu, king malapit na, ing kaharian ning Diyos. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, e milabas indaying iti, hanggang ing sabla, e marapat. Ing banwa at ing labwad lumipas la, dapot ding amano ko, ela lumipas. Dapot mingat ko pinking kekong sarili, magkang ding puso yu, mas nalaking katakawan at kalasingan, at king kalingapan, king biye ay iti. At biglayang datang kay kayo ingaldo ay ta, antimong metong asilo. Uling datang karinganggang manok nangan, king babo na ning mabilog alabuad. Dapot lumame kopin, kabang panahon at manalangin, bayong apangin lagan iting sablang bage adatang. At mitalakad king arapan na ning anak ning tao. At aldo-aldo tuturuya king lub ning pisamban, at bengi-bengi mamakoya, manok nangan niya king bundok amayayawus olivete. Ating mabilog abalayan, mamekeyang maranon, bang pakiramdaman ne, karin king pisamban.